Honorable Mary Karoro Kurutu akatandikaho umwanya gwo kwizicaraho ebyakare hamwe n'ebyoburambuzi omu nteekateeka egi abanyabushenyi okukyerana munonga eminyeto hamwe n'abakazi baganyirwe mu kihango nk'oku barikushoborora nkitwe mostly nk'abakyara bakuruga omu LCH itwe tube twabiganirwe munonga ekyokubanza Karoro kwabe nihijaho nk'abagyenyi ahabwokuba akaheza kutayayaho purezidenti hariho buharga kutayayaho namyaro abakyara babemba twaraye ebintu byabo emiceeka enyungu ebyibo babiguza babona kasente kandi n'ekindi abagyenyi kuba bari mu kicweka of course abantu b'ekicweka timukabura kuganirwamu ngo takyarnito Honorable Mary Karoro abo kutereza mu kishogo tukakora aha mwanya ogwo ibyo nk'abantu tuganirwamo nyongo muntu nganyirwamo bakama mu bitabire natukunda abire natufaho abire naturisa abire natunwisa karabira takutunagirira nk'uko kweta nk'umwana abire nakutwara nk'umwana mami ntwenda kusima munonga aba bashobora Honorable Mary Karoro Kurutu yabandize kubaretera abakugu ababandize kubagunjura nabwanyuma bakatandika kuganyurwamo mu kwekorera byabo icyo kubanza Karorogu akabanza yaturundana yatwegese by'umukono yayegese minyeto okubazira okuteka emigati nk'ebyo ndyomwe aharyabo abayegire okubazira reusable pads kandi kunahereze kuzega yagaruka yangumizamu yanguruminga nahinduka n'umushomesa wo kushomesa abagenzi banje hato umuntu mukazi takini kubura kasente aboko kuruka kariro ka wakatwaro hamwe sente zawo nk'emitware bernare satuyena uiza no guruka mbwen sima mukama umushoko Mary Karoro kutwegeso bwenjuko kandi akabureto omukyaro kitu Busenyi abakyara aba bashobora ko mwanya ogwo gubegwa atandika kureta abarambuzi abantu bagira ngo babire batandika no kutunga emikago mwene musima ntine bugaricuru yadenyero kushasha buhango tubire twafunireho abanywani connections abantu bahare ushanga nkanya umuntu waburijo nintaye z'abajungu nitugamba hamwe nibatushekera mwene ndeba ngo ebire opportunity y'amani kushanga mukanya na imyaka yenyine nahinkuruga mbaza hosting omujungu ngambe nawe kuba nkaba nkireba nk'ekitakubaza bino kwerarikirira ngo ebintu bya Karoro byaba bitarinze urwege nibasa kwibwa barikweyendeza Honorable Mary Karoro abirayinemu projects ze BG nkantandiko factory na ntandiko craft center kandi umwanya ogwo gurumwe ibintu bingi byo mugasho omu factory harimo machines harimo ibintu bingi byo kuguza harimo ibintu bingi ibintu bikorwa harimo machines zo gukora t-shirts harimo ibintu bingi mbwenu nyuma n'umukimanya nko muntu yahiza kufa ibintu by'umuntu niba bitari safe konka nyonka chairperson LC1 nkabe nimpiga government ningabo bushoboruzi abo kuncheraho kuba kubasa kutaho oburiho bwona bwo kurebeka ngo ebintu byo mukazi wo byarindwa omugenzi yabere yatandika kombe kikorera ya sanitary pads zo mu Rubushenyi n'ekigendero cyo kushagika emiturire y'omwana wo mwishiki aho umunyamakuru witu yakorera amakuru aga batakaba batandika kweshuka mu makago mugenzi Gasha Olivia na Sasira